Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Культура тӗнчипе ҫывӑхрах паллашма патшалӑх 3000 тенкӗ укҫа парать. Ятарлӑ карттӑпа усӑ курса культура, музей, театр ҫурчӗсене кайма пулать. Гран-при тата вунӑ медаль Чӑваш Енри качака сӗтӗнчен хатӗрленӗ чӑкӑт Раҫҫейри чи лайӑх вунӑ сыр йышне лекнӗ. Елчӗк ҫамрӑкӗсем иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илессипе тӗрлӗ проектсене хутшӑнаҫҫӗ. Тӑван тӑрӑхрах пысӑк укҫа ӗҫлесе илме пулать. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарӑн Атӑл леш енче Йӑлӑмра пурӑнакансемпе Ҫӗнӗ хула микрорайонта тӗпленнисем патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене вырӑнтах илме пултарӗҫ. Чылай ыйтӑва пӗр ҫӗрте татса пама май паракан тытӑма вара тата та аталантарма тӗллев лартнӑ. Куҫман пурлӑха регистрацилемелле е ача ҫуралнине ӗнентерекен свидетельствӑна илмелле. Тӗрлӗ пособи тивӗҫтерес тӗллевпе заявлени ҫырма та, ытти ыйтӑва та паян ҫӑмӑллӑнах патшалӑхӑн тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен центрсенче татса пама пулать. Темиҫе ыйтупа пӗр харӑс пулӑшу илес текенсем пӗр чӳрече мелӗпе тума пултараҫҫӗ ҫакна. Вӗсенче тӑрӑшакан специалистсем те кашнинех тимлӗн итлеҫҫӗ, вӑл е ку саманта тӗплӗн ӑнлантарса параҫҫӗ. Пулӑшусен шучӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Паян вӑтамран черетре 3 минутран пуҫласа 15 минут таран кӗтмелле пулсан, хӑш-пӗр центрсенче 40 минут ытларах та тухса каять. Ку йӗркеллӗ пулӑм мар. Ҫулталӑк вӗҫне патшалӑхӑн тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен центр ӗҫӗ-хӗлӗпе усӑ курса 200-е яхӑн пулӑшуран ҫӗрӗшне куҫӑмсӑр майпа илме май пулӗ. Килтен тухмасӑрах пулӑшу илни черетсене те пӗтерме май панине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсене Мордва тӑрӑхӗнчи усрав вӑрманӗнче пушара сӳнтерме пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Кӳршӗ региона пушарпа кӗрешекенсем ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчех ҫитнӗ. Мордва Республикинчи ҫӑлавҫӑсене пулӑшма Чӑваш Енрен 80 ҫын тата 13 техника килнӗ. Усрав вӑрманӗнчи пушара сӳнтерме пирӗннисемпе пӗрлех Тутар, Мари, Удмурт Республикинчи тата Чулхула облаҫӗнчи пушарпа кӗрешекенсем хутшӑннӑ. Ҫулӑмпа виҫӗ эрне ытла сӳнтернӗ. Вӑл 4000 гектар лаптӑкра алхаснӑ. В первую же ночь, как мы прибыли, была поставлена задача. Эпир ҫитсенех пире тӗллев лартрӗҫ. Ҫунман вӑрмана ҫулӑмран сыхламалла. Ир еннелле пӗр лаптӑкра эпир ҫулӑма ҫӗнтертӗмӗр. Пушар заповедникра пулнӑ май йывӑрлӑхсем сахал мар пулчӗҫ. Пӗрремӗшӗ 2010-мӗш ҫулхи пушарӑн ҫунса пӗтмен вут-шанкӑ, тӗмсем. Вӗсем типнипе тата хӑрнипе кӑвартан самантра вут хыпса илетчӗ. Ҫулӑм хӑвӑрт сарӑлнипе пушар сӳнтермелли техника тарса та ӗлкӗрейместчӗ. Иккӗмӗшӗ вӑл – шӑрӑх. Сывлӑш температури 37 градус тата ҫулӑм ҫунать. Ура айӗнче вара хӗрнӗ хӑйӑр, утма та май ҫук. Виҫҫӗмӗшӗ вӑл – тӗтӗм. Сывлама та йывӑр, куҫсем шывланатчӗҫ. Ҫапах та йывӑрлӑхсене эпир ҫӗнтерме пултартӑмӑр. Ҫӗрулми, крахмал, нефть. Ҫак сӑмахсем Елчӗк районӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Елчӗк тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Кӑнтӑр районӗнчи ҫӗр хуҫисемпе епле ӗҫлесе пурӑннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тишкерчӗ. Хӑвӑл ҫырмара ҫамрӑк нумай. Дмитрий Трофимов акӑ нумаях пулмасть агрономра ӗҫлеме тытӑннӑ. Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнчен вӗренсе тухнӑскер халӗ ялтах пурӑнать. Вырӑнти хуҫалӑхра унӑн ашшӗ, тӑванӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем ытлашши юласшӑн мар ялта, хулана васкаҫ. Но если желани пулсан ялта юлма пулать. Самое главное кӑмӑл пултӑр. Ялта ӗҫ пур. Ҫӗрулми чӑвашсемшӗн иккӗмӗш ҫӑкӑр, Елчӗксемшӗн пушшех те. Кунти хура ҫӗр ҫинче питӗ ӑнӑҫлӑ ӳсет вӑл. Ҫавӑнпа та кунти хуҫалӑхра кӑҫал ӑна 240 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Сорчӗ те республикӑра чи лайӑххисенчен пӗри. Хальлӗхе 30 гектара яхӑн кӑларнӑ. Ӗҫсем малалла хӗрӳ пыраҫҫӗ. Комбайнсем епле ӗҫленипе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Пахча-ҫимӗҫ управӑшӗсем пурри ӗҫ вырӑнӗсемпе укҫа ӗҫлесе илме май парать. Ҫавӑнпа та хӑюллӑнах ӗҫлеме сӗнчӗ вӑл предприяти хуҫине Хасиятулла Идиатуллина. Правительство енчен пулӑшу пулатех, терӗ Олег Николаев. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пире, паллах ӗнтӗ, чӑн малтанах тупӑш нумайрах илме май парать. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫак тупӑша илме пирӗн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса, ҫӗнӗ производствӑсем йӗркелесе пурнӑҫа йӗркелеме тивет. Паллах ӗнтӗ, пирӗн ялта аталанма майсем те самаях нумайланса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак ӗҫ вырӑнӗсене ҫынсем килсе вырнаҫӗҫ, ҫынсем пырса ӗҫлӗҫ ӗнтӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ ытларах ҫак ӗҫ вырӑнӗсене ҫамрӑксемпе тивӗҫтересси, ҫамрӑк ҫынсене тивӗҫтересси. Вара ӗнтӗ эпир ялсенче паянхи кун тӗрлӗ енлӗ ытти пурнӑҫ енӗсене аталантарни те вырӑнлӑ пулать. Предприятин управ вырӑнӗсем ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Ку вара ялта пурӑнакансене ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерет. Аслисемпе пӗрле ҫамрӑксем те туртӑнаҫҫӗ ял хуҫалӑх ӗҫне. Елена Перепелкина 18 ҫулта пулин те йывӑр ӗҫрен хӑрамасть. Тӑван тӑрӑхри хуҫалӑхра ҫуллахи вӑхӑтра вӑй хунӑ вӑл. Ман хамӑн укҫа ӗҫлесе хам валли япала илес килет, аннерен йӑтас килмест. Хам ӗҫлени лучше лайӑхрах туйӑнать. Ҫавӑнпа шут тытрӑм ӗҫлеме кунта. Эпир кунта умара тӑпрана илетпӗр, и ҫӗркума, и аврисене те пӑрахатпӑр. А лайӑх хумӗсене сутаҫҫӗ и мӗне подвала яраҫҫӗ. Ҫӗрулми тухӑҫлӑхӗ хуҫалӑхра ӳссе пырать, ӑна сутма майсем пур. Ҫавӑнпа та упрамалли тепӗр икӗ комплекс уҫнӑ хуҫалӑхра. Вӗсем юнашар районти Комсомольски районӗнчи Йӑлмахвара вырнаҫнӑ. Инвестици проекчӗсемпе усӑ курса 29 миллион тенкӗлӗх теплицӑсем туса лартнӑ. Елчӗк районӗнчен республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Скворцов. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тытӑмӗнче ӗҫлекенсемшӗн кашни минут, ҫеккунт ылтӑнпа тан. Кунсерен тӗрлӗ ҫынпа тӗл пулмалла, тӗрлӗ ҫӗре тухса ҫӳремелле, сыватмӑша кайма вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Тухтӑрсен мобильлӗ ушкӑнӗсем кӑшӑллӑ вирусран сыхлӑх шӗвекӗ яма тӗрлӗ предприятие тухса ҫӳреҫҫӗ. Паян Шупашкар хулин иккӗмӗш больницин бригади Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче пулчӗ. Виктор Дмитриев Чӑваш наци радиовӗнче нумай ҫул ӗҫлет, тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлесе пырать. Студине час-часах хӑнасем килсе ҫӳреҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус никамшӑн та хӑрушлӑх ан кӑлартӑр тесе вӑл тухтӑрсем Чӑваш Ен наци телерадиокомпани килсенех вакцина тутаракансенчен пӗрремӗш пулчӗ. Маларах эпӗ ПЦР-тест тутарттарнӑччӗ. Ун чухне манне палӑртнӑччӗ манӑн коронавируспа кӗрешмелли антителасем ҫуккӑ тесе. Халӗ вара паян эпӗ кӑмӑлпах вакцинаци тутарттарас терӗм. Пирӗн ӗҫ те ӗнтӗ вӑл ҫынсемпе ҫыхӑннӑ. Пирӗн пата тӑтӑшах ҫынсем килсе ҫӳреҫҫӗ, хамӑр та тухсах ҫӳретпӗр. Ҫавӑнпа эпир сывӑ пулни вӑл пирӗншӗн кӑна мар ӗнтӗ, пирӗн йӗри-тавра ҫынсем те сывӑ пулаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Прививка тунӑ хыҫҫӑн хама лайӑхах туятӑп. Ӗҫлетпӗр. Кун каҫипе ӗҫлесех пӗтересшӗн-ха. Ҫавӑнпа та питӗ веҫех лайӑх пуласса шанатӑп. Чи кирли вара ниҫта та тухмасӑрах, больницӑна каймасӑрах хамӑран вӑхӑта мӗнле каламалла упраса тенӗ пек пире кунта ӗҫе килсе вакцинаци туса кайни питӗ меллӗ тесе шутлатӑп. Бахтияр Велиев телеоператорӑн кун каҫипе темиҫе тӗрлӗ съемкӑна ӳкермелле. Больницӑна кайса черетре тӑма вӑхӑт ҫук. Ҫавӑнпа та телерадиокомпанине тухтӑрсем килни питӗ лайӑх пулӑм тесе хаклать. Чӑваш наци радиовӗнче тӑрӑшакан Петр Ильин вара сыхлӑх эмелне хӑй тӗллӗн сыватмӑша кайса яртарнӑ. Эпӗ ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче поликлиникӑна карӑм та Ковивак текен вакцинӑна тутартӑм. Ман шутпа вӑл питӗ, питӗ лайӑх шухӑш пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн пирӗн таврара тӗрлӗ чир-чӗрсем ҫӳреҫҫӗ тата кӑшӑллӑ вирус. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫакӑ шухӑш питӗ анлӑ пулчӗ. Шупашкар хулин иккӗмӗш больницин ӗҫченӗсем малтан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче тӑрӑшакансемпе тӗлпулу ирттерчӗҫ, тӗрлӗ ыйтӑва хуравларӗҫ. В настоящее время встречаются мутированный вирус. Кӑшӑллӑ чир вирусӗ пӗр вӗҫсӗр улшӑнса тӑрать. Инди, дельта штаммӗсем пур. Ҫавӑнпа та тӗпчевҫӗсем те сыхлӑх шӗвекне ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Кам вакцина пӗлтӗр тутарнӑ, кӑҫал тепре тутармалла. Вакцинӑна шала ериччен эпир ҫынна тӗрӗслетпӗр. Сыхлӑх шӗвекне вӗренӳ ҫулталӑкӗ умӗн туни усӑллӑ, мӗншӗн тесен шкул ачисем, студентсем пӗлӳ ҫуртне кайсан пӗр-пӗринчен чир ертме, киле илсе килме пултараҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем 295 пин ытла ҫын сыхлӑх эмелне шала яртарнӑ. Ку планпа палӑртнӑ кӑтартӑвӑн 50,1 процентпа танлашать. Тепӗр хут вакцина тутаракансен йышӗ 2594 ҫын. Чӑваш Ен вакцина тутарассипе Раҫҫейри ытти регионпа танлаштарсан 51-мӗш вырӑнта. Талӑкра 75 ҫыннӑнне кӑшӑл вирус чирне тупса палӑртнӑ. 11 ҫын вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Юрий Марков. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре Пушкин картти программа хута кайӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫамрӑксене культура, ӳнер тӗнчипе тата халӑх историйӗпе ытларах кӑсӑкланма явӑҫтарӗҫ. Проекта пирӗн регионта та пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Пушкин картти ятарлӑ банк картти. Унпа 14 ҫултан пуҫласа 22 ҫулчченхи ҫамрӑксем усӑ курма пултараҫҫӗ. Карта ҫинчи 3000 тенке театр, музей тата ытти культура ҫурчӗсене кайма усӑ курма пулать. Карттӑна илес текен ҫамрӑксем заявкӑсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнче ҫырма пултарӗҫ. Паянхи куна регионта 12 культура учрежденийӗ асӑннӑ программӑра хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шутӗнче ултӑ патшалӑх театрӗ, виҫӗ концерт залӗ тата виҫӗ музей. Тӳлеве ятарлӑ терминалсемпе йышӑнӗҫ. Культура пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансем афишӑсемпе «Про пӑнчӑ культура пӑнчӑ РФ» порталта паллашма пултарӗҫ. Ҫамрӑксене ҫапларах пулӑшупа тивӗҫтерни ҫемьесене укҫа-тенкӗ енчен ҫӑмӑллӑх кӳнисӗр пуҫне аталанма, культура пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех паллашма хушма майсем туса парать, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Пӗрлехи суйлав кунӗччен нумай вӑхӑт юлмарӗ. Унччен политика партийӗсемпе депутат кандидачӗсем хӑйсен программисене ҫирӗплетсе суйлавҫӑсене паллаштараҫҫӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗн хастарӗсем те пӗр лапама пуҫтарӑнса 31-мӗш конференцийӗн виҫҫӗмӗш пайне ирттерчӗҫ. Шӑпах унта вӗсем Чӑваш Ене пӗрле аталантаратпӑр халӑх программипе паллаштарчӗҫ. Ҫитес 5 ҫулти регион аталанӑвӗнче мӗне тӗпе хумалла? Ҫак пӗлтерӗшлӗ ыйту халӑх программине йӗркелекенсен умӗнче пулнӑ. Парти хастарӗсем ял, хула ҫыннисен пуҫарӑвӗсене, канашӗсене илтме, вӗсем мӗнле улшӑнусемшӗн кар тӑнине пӗлме тӗлпулусем йӗркеленӗ. Ҫапла майпа тӗрлӗ лапамран 50 000 ытла шухӑш шута илнӗ вӗсем. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин сӗнӗвӗсем те документра палӑраҫҫӗ. Для нас было важно. Вун-вун пин сӗнӳ пухни пирӗншӗн пӗлтерӗшлӗ. Эпир Чӑваш Ен сассине патшалӑх хыснинче илтчӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Паллах ӗнтӗ, халӑх шухӑшне те шута илмелле. Кунта тавралӑха хӑтлӑх кӗртесси те, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси те, ялпа хулари пурнӑҫ мелӗсене пӗр шая ҫитересси те, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, культура тата ытти тытӑмпа ҫыхӑннӑ ыйтусем те кӗреҫҫӗ. Программӑн пӗр пайӗ республикӑра фельдшерпа акушер пункчӗсем хута ярассине, сыватмӑшсенчи автотранспорта ҫӗнетессине, кадрсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парассине палӑртать. Мы видим, что в нашей программе Пирӗн программа федераци шайӗнче те палӑрать. Куратпӑр, амӑшӗн капиталӗ ӳсет, республика малалла аталанать. Пуҫламӑш классенче вӗренекенсем тӳлевсӗр вӗри апата тивӗҫеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара сахал тупӑшлӑ кил-йышри ачасем те ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пуҫлӗҫ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх, промышленноҫ, транспорт тытӑмӗсене, пӗчӗк тата вӑтам услам ӗҫне ҫӗнӗ вӑйпа аталантарассине те тимлӗх уйӑрнӑ халӑх программинче. Ҫут ҫанталӑк ыйтӑвӗсене татса пани те тавралӑха лайӑхлатма май парӗ. Мы понимаем, что сегодня для осуществления реализации всех тех Суйлавҫӑсен ыйтӑвӗсемпе сӗнӗвӗсене татса пама ҫирӗп экономика та кирлӗ. Эпир ҫанӑ тавӑрса Чӑваш Ен тата ҫӗршыв малашлӑхӗшӗн тӑрӑшӑпӑр. Халӑхпа сӳтсе явнӑ, ҫынсен сӗнӗвӗсене тӗпе хурса хатӗрленӗ документ тӗллевӗсене хӑҫан тата мӗнлерех пурнӑҫа кӗртесси те паллӑ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗн халӑх программи Чӑваш Республикин Правительствин ӗҫӗ-хӗлӗпе пӗр килет, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин. Улатӑрти тӗп больницӑра ҫывӑх вӑхӑтра компьютер томографӗ хута каймалла. Ӑна туянма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн республика хыснинчен 70 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ хатӗр сыватмӑша ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫитнӗ. Усал шыҫӑ чирне ҫыннӑн кирек хӑш пайӗнче те тупасси, чӗре, пуҫ мими, ҫурӑм шӑмми чирӗсене тӗрӗслесси, этемӗн шалти органӗсене тӗплӗ ӳкересси, чирсене аталаннӑ тапхӑрта палӑртасси. Компьютер томографӗ ҫакна пурнӑҫлама пулӑшать те. Кӑшӑллӑ вирус тата ӳпке шыҫҫипе аптракансене ҫӗнӗ хатӗр сывлӑш евӗр кирлӗ. Вӑл кӑна ӳпке мӗн чухлӗ шыҫнине тӗрӗс кӑтартма пултарать. Улатӑр Шупашкартан чи аякра вырнаҫнипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ чи малтанах кунта компьютер томографӗ вырнаҫтарма йышӑнчӗ. Хула ҫыннисемпе кӳршӗ районсенче пурӑнакансем медицина полисӗ. полисӗпе тӳлевсӗр ҫӗнӗ хатӗрпе усӑ курма пултараҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Алла Салаева. Тӗрӗслеве малтан Патӑрьеле илсе ҫӳренӗ. Компьютер томографӗ валли больницӑнчи хирурги корпусӗнче ятарлӑ пӳлӗм йӗркеленӗ. Унта сыватмӑшӑн чылай стационар уйрӑмӗ вырнаҫнӑ. Раҫҫейри чи лайӑх сыра палӑртнӑ. Кӑҫал ҫулсеренех иртекен тупӑшӑва 54 регионтан 162 сыр пӗҫерекен хутшӑннӑ. Вӗсем конкурса 950 тӗрлӗ ытла юр-вар тӑратнӑ. Пирӗн ентеш Ольга Кошелева ӑмӑртӑва хутшӑнса харӑсах гран-при тата вунӑ медаль ҫӗнсе илнӗ. Сыр тӑвассине Ольга Кошелева ача пӑхнипе танлаштарать. Вӗсене те тимлӗх кирлӗ: шӑлмалла, ачашламалла, типӗтмелле, ҫиттине улӑштармалла, ҫав вӑхӑтрах юратмалла тет. Паян Ольга Кошелева качака сӗтӗнчен тем тӗрлӗ чӑкӑт та хатӗрлет. Вӑл шутра юр-вартан тунӑ канихвет та пур. Раҫҫейри конкурса ҫулсеренех хутшӑнма тӑрӑшать. Кӑҫал Мускав ҫывӑхӗнче иртнӗ тупӑшура унӑн «Ӳсӗр качака сырӗ» уйрӑм номинацире гран-прие тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне вунӑ медаль ҫӗнсе илнӗ. Вӑл шутра икӗ ылтӑн, икӗ кӗмӗл тата ултӑ пӑхӑр медаль. Ҫапла чӑваш чӑкӑчӗ Раҫҫейри вунӑ чи лайӑх сыр йышне лекме пултарнӑ. Пӗр ылтӑн, икӗ кӗмӗл, икӗ пӑхӑр. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем пилӗк медаль илнӗ. Тӑххӑрмӗш хут иртекен ҫамрӑк профессионалсем ӑмӑртура вӗсем финала тухнӑ. Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗн студенчӗсем информаци моделированийӗн технологи енӗпе пӗрремӗш пулнӑ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем профессионал шайӗпе ӳснисӗр пуҫне ҫулран-ҫул малти вырӑнсене те ҫӗнсе илеҫҫӗ. Пӗрремӗш вырӑна тутарстансемпе пӗрле пайланӑ пулин те мала тухни пысӑк ҫитӗнӳ. Унсӑр пуҫне тата ултӑ ҫамрӑк хӑйсен ӑсталӑхне ҫирӗплетсе медальонсем илме пултарчӗҫ. Хочется пожелать, чтобы Пирӗн пата килекен кашни абитуриента WorldSkillса хутшӑнма сӗнетӗп. Мӗншӗн тесен кунта тӗлӗнмелле вӑйлӑ туйӑмсем. Вӗсене кайран вӑрах вӑхӑт аса илӗпӗр. Президент бульварӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнчи лапам арт-объекта ҫаврӑннӑ. Граффити мелӗпе ӳкернӗ капӑрлӑха кунта ҫитес вӑхӑтра курма май килӗ. Граффити авторӗ Максим Касаткин ял хуҫалӑх темине ахальтен суйламан. Чӑваш Ен пирки аграри регионӗ теҫҫӗ. Ҫакна вӑл хӑй ӗҫӗнче те сӑнласа кӑтартма тӗллев лартнӑ. Часах республикӑра кӑларакан трактор ку стенана илемлетӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров ҫамрӑк тата профессиллӗ арт-стрит ӳнерҫӗсене хавхалантарма пуҫарнӑ конкурса кӑҫал пурӗ 14 регионтан 160 ытла заявка тӑратнӑ. Финала вунтӑваттӑшӗ тухнӑ. Шӑпах вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене тӗрлӗ хулари ҫуртсен тулашӗсене илемлетӗҫ. Вӗсемпе пуринпе те Формарт ФО Пӑнчӑ.ру сайтра кашниех паллашма пултарӗ. Халӑх сасӑлавӗпе килӗшӳллӗн виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗ палӑртӗҫ. Вӗсем 100 000 тенкӗрен пуҫласа 200 000 тенкӗ таран тивӗҫӗҫ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе ярса пама, шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.